Hei, se Ronto, ja tänään sisälle järkminä päivä, kun on kättynyt adventikalenteri päivä. Mises ja... Ja... 9. päivä. Eilen siis mulle ei mielestä että heteistä adventti. Just. Mulle eikö sytse se testi mielestä. Mielestä. Aika no. Pane hullu. Ja vaata, mis meet siis siin tänään. Vaata. Home sweet home. NPC Village. Kodu kallis kodu, mis ma siin tegema pean end. Kuusepuu on olemas. Kuusepuu. Ütleks keegi mulle, mis ma tegema pean siis. Oh, kas ma... ei ole kodus. Ma olen kodus, jah. See on nagu lever, aga... Oh, see on lever. Lever? Olemas, jah. Teid ka või? Ups, see teeb siin. Noh, teeme natuke muusikat ja... Mis siis ongi siis... Kõik! Lebo! Või... Võtta korra siia. Ei ole midagi. Siin ei ole. Aga siis pidigi niimoodi tegema, et... Jah. Jep. Tänane... osa läbi. See on siin... Bob. Varas. Bob. Bob, Bob, Bob. Bobile meeldivad kurgid. Sellised värsked. Ka magusad natuke. Ja märjad. Märjad kurgid. Ah jah, just asja. 9. episoost. Keel sõlmes. Just asja. Täna vaatamist ja näeme järgmises episoodis. Ja see järgmine episood on homme.